Ub, cas tag kis sawv ntxov no cas yus tuaj txog hauv roob no cas yuav tsaus huab li. Twb txog lub tsiab peb caug lawm thiab yus yuav mus tham hluas nkauj na. Tuaj txog ntu kev no tsaus huab luaj li, puas tau luag mus mas. Luag tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias, yog tias tsaus huab nti li no ces yus mus ces pom pog ntxhi, yog tias tsaus huab ntais yus mus ces pom pog dais xwb no li. Tsis ua li ntawd kuv tsis tau luag kuv yuav cas ua. Ui, yuav mus li xub, nyob tod sub, kuv mus zaum soob mus tham hluas nkauj yom. Ua tiag lawm. Soob, nim no koj tuaj nyob tsis ntxov luaj no, tsis li koj mus tham hluas nkauj thiab los? No mas ib mus ua tus me ob no puag pem. No mas tuaj ua no ib no nyab. No mas wb mus ua luag no ua ke, wb ua khoob mus mas ib tug me nyuam tuaj no mas koj pab kuv thiab. Koj paub tias tag kis sawv ntxov na, kuv tuaj mus nrhiav hluas nkauj tham txog ntu kev no tsis tau luag kuv los yaum koj wb mus na. Wb mus mas thaum pem mas koj pab kuv thiab na, yog tias koj xav yuav poj niam kuv mam nrhiav ib tug rau koj kiag. Ui, tau pem, tsav sij sub, soob, los caij sij tham hluas nkauj, koj pob tsav, koj pob tsav ib tsav mas, koj yuav ua tsav, caij mus tham hluas nkauj yom. Mas tau pem mas koj tsav tsheb mus tau pem kuv mam nrhiav tus koj. Koj tsav mas. Ua, koj tsis paub tsav sub a. Tsis paub tsav. Tsis paub tsav es. Kuv tsav. Tsis paub tsav tiag. Wb ua nam los thiab wb mus tham tau hluas nkauj lawm. Los los los.